Nyob zoo na, nyob zoo txog tag nrho rau kuv cov me nyuam, kuv cov tub cov ntxhais tib si na. Ntawm no kuv tsis hais leej twg tsis hais dab tsi, tab sis kuv hais ntawm kuv lub neej xwb. Kuv piav sab sij huam los yog txoj kev paub, kev nyuaj siab ntxhov plawv, txom nyem siab txom nyem ntsws, me nyuam ntsuag tej ntawd xwb na. Kuv piav txog kuv lub neej xwb, kuv tsis noj leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe. Kuv hais ntawm kuv tus kheej xwb, es leej twg txawm hnov los ho zam txim thiab. Kuv ntawm no kuv yog Maiv Xeem Yaj, niam Vam Tub Xyooj na. Kuv nyob rau hauv nroog California. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 7 hli ntuj 2023. Kuv yuav piav kuv tej nyuag dab neeg neej neeg rau hauv no rau sawv daws mloog na. Kuv hais kuv lub neej los mus xwb. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv. Kuv txiv yug kuv ces hu ua Txooj Vam no na, Txooj Vam Nom Khwb. Kuv yawg es yug kuv txiv Txooj Vam, nws hu ua yawg Ntxoov Vwj Yaj. Yawg Ntxoov Vwj Yaj nyob rau teb chaws Thab Tam, Thab Tam Mus Nyaj ntawd. Lawv yeej yog Hmoob Thab Tam no yom. Yeej yog Hmoob Thab Tam, ces nyob rau lub zos Thab Tam no na. Ces no kuv niam yog nkauj Hmoob Xeem Lis, kuv niam hu ua Mos no. Xyov kuv yawm txiv, kuv paub kuv yawm txiv yog yawm txiv Nkaj Zeb Lis, yog yawg Phas Nyas Tub Npis lawv ib tug txiv ntxawm, Tsav Foom Lis lawv cov txiv ntxawm na. Tsav Foom Lis thiab peb yog nus muag npaws thiab. Kuv niam yog lawv tus phauj, ces kuv txiv yog lawv tus ib tug yawg laus thiab yom. Dab laug Tub Liab, dab laug Tub Ntxawg, dab laug Phas Nyas Tub Npis lawv puav leej yog kuv niam cov nus, tij yug kwv yug xwb os. Kuv niam hu ua Mos no, Hmoob Xeem Lis, txiv hu ua Nkaj Zeb Lis. Niam tais xyov yog hu ua Paj Muas los li cas no, kuv nco tsis tshua meej kuv niam tais na. Yog Paj Muas no tab sis yog nej cov Hmoob Lis leej twg ho hnov tus twg ho paub tseeb, hu tuaj qhia kuv niam Vam Tub na yom. Yog kuv niam tais tab sis kuv paub tsis khav pes tsawg, tsis paub nws lub npe thiab tsis paub tias nws lub xeem yog xeem dab tsi. Tab sis kuv yawm txiv yog Nkaj Zeb Xeem Lis. Kuv niam cov nus muaj ib tug hu ua dab laug Txiaj Vaj Lis, ib tug hu ua dab laug Soob Ntxawg Lis. Xyov kuv tsis paub cov tom ntej tom qab xyov lawv muaj pes tsawg tus nus muag na. Tab sis kuv niam cov viv ncaus, kuv niam yog tus ntxhais nkauj ntxawm, hu ua Mos no yog tus nkauj ntxawm ntawm kuv niam tais thiab kuv yawm txiv nkawd. Tus hlob hlob yog niam tais Tooj Xeeb. Niam tais Tooj Xeeb xyov nws lub npe hu li cas, kuv tsis nco qab nug niam tais Tooj Kais lawm thiab. Tais Tooj Xeeb yog kuv niam tus niam laus hlob hlob. Niam tais Paj Lis, tais Tooj Xeeb los yuav Hmoob Yaj. Kuv niam tais Paj Lis es dab laug Ntxoov Vam niam los yuav Hmoob Yaj tib yam. Ces kuv niam los yuav Hmoob Yaj tib yam na. Tus hlob hlob thiab tus nrab thiab tus nkauj ntxawm puav leej yuav Hmoob Yaj. Yawm txiv Paj Lis, tais Paj Lis no ces yog tus nrab, tais Tooj Xeeb yog tus hlob. Thaum niam tais Tooj Xeeb mus yuav kuv yawm txiv Tooj Xeeb lawm twb tsis tau yug kuv niam no na. Niam tais Tooj Xeeb hais li ntawd rau kuv. Ces niam tais Paj Lis yog dab laug Ntxoov Vam niam, niam tais Nyiaj Thoob yog dab laug Tooj Pov thiab dab laug Fwm Looj nkawd niam, tseem nyob rau teb chaws Nplog. Tab sis ib tug hu ua niam tais Soob Lwj thiab ho yuav Hmoob Xyooj. Tus ntawd niam tais Soob Lwj ntawd yog tus yau niam tais Nyiaj Thoob. Ces yog kuv niam lawv kuj muaj viv ncaus coob yog, los yog tais Paj Lis, tais Nyiaj Thoob, tais Tooj Xeeb, tais Soob Lwj, lawv muaj tsib leej viv ncaus na. Tab sis kuv niam yug tau kuv thiab kuv ib tug niam laus tseem nyob rau teb chaws Nplog kuj mus nrog kuv niam nyob lawm thiab. Tshuav kuv thiaj tseem nyob rau sab ntuj tom no xwb. Kuv tus niam laus no kuj mus nrog kuv niam nyob lawm thiab. Ces kuv niam kuj yug tau ob tug tub peb tug ntxhais. Nws tus txiv nram ntej hu ua Faiv Txiaj Yaj, yug tau kuv tus niam laus hu ua Maum Nob Yaj, kuv tus nus hu ua Npliam, tab sis nim no muab tis lub npe los hu ua Ntxoov Vwj Yaj. Ib tug niam laus thiab ib tug nus kuv tsis paub npe lawm xyov hu li cas, ob tug ntawd yog ob tug ncaim nrog kuv niam ua ke pais lawm thiab. Ob tug ntawd twb xub ua ntej lawm, kuv niam li mam lawv qab lawm. Ces tam sim no thaum kuv niam mus ncaim kuv lawm, tsis paub xyov yog kuv niam ncaim yog lub xyoo li cas, lub hli li cas, lub caij nyoog li cas, tab sis kuv yug yog 1955, lub 2 hlis ntuj vas thib 10. Ces kuv nyuam qhuav muaj ib xyoos xwb na, kuv muaj ib xyoos xwb, kuv niam twb cia li tso kuv tseg rau ntiaj teb no lawm. Kuv thiaj li tau ib tug me nyuam ntsuag nyob rau ntiaj teb no. Tej zaum yog kuv txoj hmoo tsis zoo pes tsawg lawm, es kuv los tau niam thiab txiv, kuv niam tus me txiv Faiv Txiaj tas lub neej txoj sia thiab yug tau kuv dab laug Ntxoov Vwj niam tais Tsheej, tais Maum Nob ntawd, thiab ob tug me hlob kuv ntawd, tsis paub nkawd npe xyov hu li cas lawm, tsis tau nug kuv tus nus hlob. Ces peb muaj tsib leeg xwb, ces kuv niam thiaj li tau los yuav kuv txiv Txooj Vam ntawd. Yuav kuv txiv Txooj Vam, kuv niam lawv yog nyob rau sab Fij Kuaj Nyab Laj teb. Ces txiv Faiv Txiaj tuag tag los yuav kuv txiv nyob rau Hmoob Thab Tam, yog lub zos Thab Tam, Mus Nyaj Thab Tam ntawd. Ces lawv yog Hmoob Yaj Hmoob Thab Tam no no yom. Ces thiaj li los tau kuv txiv ces muaj ib xyoos xwb ces cia li ho muaj kuv, ces muaj yug tau kuv ib xyoos xwb thiab. Ces kuv niam kuj tsis tau nrog kuv txiv ua lub neej mus kom kawg sai li sai tau. Kuv txiv kuj zoo siab kawg hais tias kuv txiv muaj tus niam loj yog Nkauj Hmoob Vwj, ib tug niam nrab yog Nkauj Hmoob Xyooj. Ces tus niam nrab los tsis tshua ua noj ua haus. Kuv niam loj ib tug neeg siab dawb siab zoo siab loj, tab sis kuv niam loj muaj ntsis qeeb, ua dab tsi los maj mam ua siab ntev ntev kawg nkaus li. Ib tug niam siab loj siab dav, tso plhuav kuv txiv ua hluas nraug ntxhias rau txhia txoj kev. Kuv txiv muaj 13 xyoos xwb los twb muab kuv txiv tsaum ib tug nais pab, ua ib tug saib lub zos ntawd lawm, ua ib tug tswv zos saib lub zos ntawd lawm, cov kwv tij ntawd lawm na, twb muab lawv tsa ua nais pab lawm. Ces kuv txiv tseem yau yau, kuv yawg lawv twb mus yuav kuv niam loj ntawd los rau kuv txiv lawm. Ces kuv txiv twb ua ib tug tswv zos lawm os. Ces kuv niam loj ua dab tsi los zoo li nws muaj ntsis qeeb, nws lub siab ntev ntev ces nws ua tsi nws mam mam ua zoo zoo. Ces kuv txiv hais tias kuv niam loj qeeb siab heev ua tsis tau noj thiab, tsis txaus kuv txiv lub siab ces kuv txiv mus yuav ib tug niam nrab Nkauj Hmoob Xyooj. Yuav tus niam nrab ntawd los txog, los tus niam nrab kuj tsis tiaj lim thiab. Kuv txiv hais tias kuv txiv tsis nyiam tus neeg cuav zos, tab sis peb niam nrab nyiam nyiam cuav zos no yom. Twb yuav mus teb los kuv niam nrab tias kuv mus tsuag tsuag ib pliag ntawd lawv tso, mus nrog lawv tham ob peb los los tso kuv mam li mus. Ces kuv txiv tsis nyiam cov neeg cuav zos kiag li. Ces no peb txiv Faiv Txiab tuag tag ces peb hlob Txooj Tsab thiaj li kom kuv txiv tuaj mus yuav kuv niam nraum Fij Kuaj Nyab Laj teb. Ces kuv txiv thiaj tau tuaj mus yuav kuv niam los nrog kuv txiv ua kuv txiv lub neej. Ces kuv niam yog ib tug neeg nquag, ib tug neeg paub tab, siab loj siab dav. Kuv txiv mus laj mus kam ib thaj teb txawm ua 10 hnub ces kuv niam ua plaub tsib hnub xwb tag lawm. Ib daim nplej yuav mus hlais li 10 tawm hnub, kuv niam hlais xya yim hnub xwb tag nrho. Yuav hlais ib thaj nplej, kuv txiv yuav mus laj mus kam, yuav mus sab laj, yuav mus sib tham. Kuv niam mas tu khaub ncaws tsuag tsuag rau hais tias kav tsij hnav khaub ncaws tsuag tsuag, kav tsij mus liaj teb txhob txhawj, kuv nyob kuv mam ua. Koj los ces kuv yeej ua tag lawm no, koj txiv kav tsij mus. Kuv txiv mas tso qhuas hais tias kuv niam yog ib tug niam zoo kawg nkaus li, siab zoo kawg nkaus thiab nquag kawg li. Kuv niam lawv coj cov xauv ib lub peb choj, ib lub plaub choj, lub tsib choj, lub ob choj, coj thav tag nrho rau kuv niam sab xub pwg tom no, nyiaj nrov ziag. Cov laus thaum ub lawv nyiam nyiam coj lub xauv khawb nyiaj khawb suav mus rau ncais rau lub txiaj kis laus, cov txiaj kis laus loj loj dai rau ntawm sab cov ncais lub xauv no, coj nrov ziag xwb, sia hnab paj ntaub nrov ziag li yuav mus rau tom tshav pob. Ces hnov nrov ziag ces lawv twb tias, Ub, niam Txooj Vam sawv lawm lauj, niam Txooj Vam mus ris dej lawm os, twb nrov ziag rau puag tim pas dej lawm. Nws nquag heev li, qaib qua thawj tsig li 3 moos sawv ntxov xwb, nws twb sawv, nws twb mus ris dej los tsev, twb mus ris pob kws ris nplej tom teb los txog tsev. Kaj ntug dawb vog nws pub qaib pub npua tsuag tsuag, ces nws noj kiag tshais ces nws ntim su kiag nws mus tom teb lawm thiab xwb. Lawv yeej tsis pom kuv niam li. Kuv tus niam ntxawm Xaiv Mos hais tias, Me Maiv, koj niam mas nquag tiag tiag, yog ib tug neeg zoo tiag tiag li. Koj twb pauv tsis tau koj niam tus ntiv tes rov qab nawb. Koj twb tsis nquag li koj niam thiab, koj twb tsis zoo nkauj li koj niam thiab. Koj niam mas kuj tsis loj heev thiab, tab sis loj dua koj. Koj niam zoo nkauj, koj niam hais lus zoo, koj niam hais lus mos mos, koj niam txawj txawj hais lus, koj niam nquag tshaj plaws li. Es nej cov me nyuam pauv tsis tau koj niam tus ntiv tes rov qab nawb mog. Ces kuv niam ntxawm Xaiv Mos kuj hais li rau kuv thiab, kuv kuj zoo siab kawg li. Kuv 1 xyoos xwb kuv niam tag lub neej txoj sia, kuv yeej tsis paub kuv niam, xyov kuv niam lub ntsej lub muag zoo li cas, nws lub laj lim tswv yim nws zoo li cas, luaj li cas, loj siab li cas, kuv yeej tsis paub tsis pom. Kuv niam thiab kuv txiv laus yeej tsis thaij duab, kuv tau kuv txiv lim duab xwb. Kuv yeej tsis pom kuv niam lim duab nawb, tsis paub. Saum neej nyob no tsis paub hais tias yus niam zoo li cas. Yuav npau suav txog nruab nrab los yuav tsis paub tias yus niam zoo li cas nawb. Es lub neej me nyuam ntsuag puag thaum me los mus, ces yeej tsis paub dab tsi hlo li. Tau kuv paub ces kuv niam twb ncaim kuv lawm ces kuv niam tais Nyiaj Thoob lawv hais tias kuv pom dheev kuv niam tais Nyiaj Thoob ces kuv khaws lias noj mis xwb. Twb tsis paub hais tias tsis yog yus niam los, yog yus niam cov viv ncaus ces ntshe zoo nkaus li yus niam thiab. Khaws lias noj mis xwb, xyoo 2003 2004 kuv rov qab mus ntsib kuv niam tus me niam laus niam tais Nyiaj Thoob rau teb chaws Phoos Xab Vam, ces nws thiaj li tham li rau kuv. Es kuv kuj kawm tau niam ib co lus los rau kuv thiab. Kuv niam thiab lawv cov viv ncaus yeej loj zoo nkauj, cov me nkauj Hmoob Lis yeej zoo nkauj nawb mog. Es kuv niam tais Paj Lis yog tus loj tshaj lawv tag nrho. Niam tais Tooj Xeeb los kuj me, tais Nyiaj Thoob los me, tiam sis kuv tsis pom kuv niam tus niam laus niam tais Soob Lwm seb luaj li cas. Tab sis hais tias tag nrho li cov viv ncaus ces kuv niam tais Paj Lis uas kuv dab laug Ntxoov Vam niam, nws yog tus loj tshaj, zoo nkauj tshaj tag nrho lawm thiab no. Sis lawv pab viv ncaus yeej zoo zoo nkauj, caj so nciav, me plhu yag qaim xwb. Es kuv li ces kuv tsis yog kuv niam es kuv yog kuv txiv lawm nawb mog. Ces kuv zoo txawv kuv niam lawv cov me ntxhais nkauj Hmoob Lis lawm. Kuv yog nkauj Hmoob Yaj ces kuv yog Hmoob Yaj lawm. Es no kuv zaj dab neeg ces kuv yuav tham txog kuv lub neej me nyuam ntsuag. Kuv niam tuag lawm, kuv txiv mus yuav tau ib tug niam nkauj Hmoob xeem Lauj, hu ua Ntxhoo no, xeem Hmoob Lauj. Ces nws tus txiv ho yog Hmoob Vwj. Nws muaj tsib leeg me nyuam rau tom Hmoob Vwj, nws tus txiv ho tso nws tseg. Nws thiaj los ua kuv niam, ua kuv niam mov, los tu kuv, los saib xyuas kuv, los hlub kuv. Ces kuv niam mov ntawd kuj yug tau ib tug me nus, tam sim no nyob rau lub zos Arkansas. Lub npe thaum ub hu ua Lis Pov, Lis Pov Yaj yom. Tab sis tom qab no kuj hu ntau lub npe, ib nrab lub npe nruab nrab muab hu ua Txhiaj Huas. Lub npe tam sim no kuv yog nws ib leej muam, kuv mus hu nws plig, kuv muab daws npe hu ua dab laug Zoov Dawb xeem Yaj, nyob rau lub zos Arkansas. Ho kuv tus nus hlob kuv niam yug ces hu ua dab laug Ntxoov Vwj Yaj nyob rau lub zos Xeem Phaum. Niaj hnub no kuv ob tug nus ho tseem nyob nrog kuv tib si, tshuav peb peb nus muag xwb. Kuv yog ib leej muam rau nkawd, nkawd yog ob tug nus rau kuv xwb nawb. Es peb niam thiab txiv yug tsawg tsawg, peb tsawg tsawg mog, peb xav sib ceg sib ntaus los yeej tsis tau. Peb yeej hais lus zoo xwb. Kuv ob tug nus los yeej hais lus zoo rau kuv xwb. Kuv los kuv yeej tsis tau cem kuv ob tug nus ib zaug li. Es peb niam thiab peb txiv tsis muaj hmoo es yug tau peb los ua ntsuag tsawg tsawg, ob tug li ob tug me ntseeg nyob rov qab Nploos xwb. Xav txog niam thiab txiv no txoj sia pov tau peb los rau ntiaj teb los, peb niam thiab peb txiv tseem ncaim peb lawm thiab, tsis tau noj peb lub zog, tsis tau noj peb txhais tes, es yeej tu siab kawg na. Ces kuv ob tug me nus yeej tsis cem kuv, kuv hlob los yeej tsis muaj leej twg yuav ntaus kuv thiab. Lub neej thaum me nyuam ntsuag txom txom nyem, niam mov los tu yeej hlub kawg. Twb yog muaj ua tsaug rau ib leej niam hais tias nws yog kuv tus niam tshiab, tus niam los ua mov kuv noj. Tsis yog niam muab rau ntsha, yog niam muab mov muab nqaij rau noj. Muaj tus leej niam ntawd los tu hlob thiab los pab thiab. Thaum yus yau, yus yeej hais tias niam tsis hlub, niam cem thiab ntaus. Tab sis tej zaum yog yus tawv ncauj thiab yus tsis mloog lus thiab, yus niam ntawd thiaj li tsis yog nws yug thiab, ces nws thiaj li hlub, luag hais tias tsis yog suav liaj, suav ua tsis ti ntsa, tsis ti ntug, tsis yog luag tub luag yug ces luag hlub tsis ti txha tsis ti plhu na yom, ces luag thiaj hlub tsis ti txha. Tab sis nws yug tau nws ob tug, kuv dab laug Zoov Dawb thiab kuv niam tais Lauj nkawd los nws kuj hlub kawg tab sis nws kuj cem thiab nws kuj ntaus kawg li thiab. Nws kuj cem kawg thiab na, es nws yeej tsis hais zoo thiab. Kuv tus dab laug thiab kuv tus niam hluas nkawd los nkawd yeej tu siab kawg thiab. Es no peb ua neej nyob ces txawm yog niam yug los nws yeej xav kom tsim txiaj, nws yeej xav kom tsim txiaj. Niam ntaus los yeej tsis tu siab hais tias ua cas niam ntaus, niam cem los yeej tsis tu siab hais tias niam cem na mog. Kuv ces twb yog muaj niam ntawd, kuv tus niam mov ntawd los qhia kuv ua noj ua haus. Ua mov los niam yuam ua, mus tuav txhuv, tsoo txhuv, zom zeb, tuav com, muaj tus niam ntawd cob qhia yuam ua qhev ua nra, es thiaj txawj ua txhua yam. Ces yuav ua mov tawv mov muag los thiaj txawj ua, ua mov qab li cas los thiaj txawj ua. Yuav zom taum, yuav ua taum paj taum hwv, ua zaub tsib zaub qaub zaub ntses, yuav ua cawv ua dab tsi los thiaj txawj tag nrho. Vim yog muaj tus niam ntawd los tsim txom los qhia, los txhawb kom kav tsij ua. Thaum yus me nyuam yaus yus tu siab hais tias ua cas kuv niam tshiab tsis hlub kuv li, cem kuv thiab ntaus kuv thiab yuam kuv ua qhev luaj li. Tab sis tom qab yus loj yus muaj neej lawm, yus mam xav txog tias ntshe yog yus tawv ncauj thiab es yus niam thiaj li cem thiab thiaj ntaus, ho tsis yog luag yug thiab ces luag thiaj tsis hlub. Tab sis muaj nws los cob los qhia, es yus los ua yus lub neej yus thiaj tsis nyuaj siab, yus thiaj tsis txom nyem, ua yam twg los yus thiaj paub tag nrho. Es yog leej twg tej niam tshiab ho los ua leej twg tej me niam tshiab los kom hlub tej me tub me nyuam thiab qhia los qhia kom txawj thiab. Tab sis peb tsis tu siab, peb hlob tiav niam tiav hlob tiav ces peb yeej zoo siab hais tias muaj tus niam mov niam tshiab los ua peb niam tshiab los cob qhia peb los ntaus peb los tsim peb kom peb txawj ua noj ua haus. Yog tsis muaj leej niam ntawd los tsim npaum li ces ntshe tej zaum kuv twb tsis txawj ua kuv lub neej thiab. Es kuv thiaj li zoo siab hais tias kuv niam tshiab los pab qhia cob kuv, kuv thiaj txawj ua noj ua haus. Kuv yeej zoo siab kawg na. Kuv niam tshiab ntawd txawm lawm los kuv yeej ua nws tsaug hais tias vim yog muaj nws thiab es nws thiaj li los qhia tau kuv txawj rau kuv lub neej. Kuv thiaj tsis nyuaj siab, kuv xav ua yam twg los kuv thiaj txawj tag nrho. Kuv yuav ua dab tsi noj los kuv thiaj txawj tag nrho. Kuv txiv yog ib tug neeg txiv zej txiv zos, ua noj ua haus thaum me nyuam yaus, yus mas tuav cos tas li xwb. Tuav cos tsis rov ces ev kawm, muab pob zeb muab taub tib si rau hauv, muab txoj hlua rub lub taub hau cos, es tuav cos tas hnub, tsoo txhuv tas hnub, ua tas hnub. Tom qab no tuav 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 tsis tau, kuv txiv thiaj li mus txua ib lub qhov cos dej, ces tuav ib hnub no ib kawg, ib hnub ib kawg, ib hmos ib kawg, ces yus thiaj tau tsoo txhuv tas li xwb. Es hais txog me nyuam ntsuag ua noj ua haus ces yus yeej txawj txhua yam, yus yeej tsis txob tsis txhawj tsis mus thawj leej twg na mog. Es kuv tham tham li no, kuv lub neej txom nyem kawg nkaus li. Me nyuam ntsuag noj qub mov noj qub zaub hlob, yog qub mov ntau ces them tau noj tsau, qub zaub ntau them tau noj tsau. Tab sis twb vim yog muaj tej qub mov qub zaub ntawd es thiaj li loj hlob. Yog mov zaub tsawg tsis muaj qub mov qub zaub ces ntshe tsis tau noj ntau ces ntshe twb tsis loj thiab. Es zoo siab hais tias muaj tej me qub mov qub zaub los rau yus noj es yus thiaj loj no na mog. Es nim no kuv tham tham kuv tej me neej no rau kuv cov me nyuam sawv daws. Hnub nim no ces kuv cov me nyuam, kuv yug tus hlob nws hu ua Maiv Ntxhi, niam Tsav Yeej. Tus yau Maiv Ntxhi hu ua Tswb, yog tus tub. Tus yau Tswb hu ua Ntxuam, tus yau Ntxuam nws hu ua Ncuab. Ces no muaj tus uas yau Ncuab kiag ntawd ces yog Maiv Ntxhais na, yog Maiv Ntxhais yog tus ntxhais. Tus yau Ncuab yog Maiv Ntxhais ces tus yau Maiv Ntxhais ces yog Mab, yog tus tub yau Maiv Ntxhais. Ces tus ho yau Mab ntawd hu ua Ntxheb no na yom, hu ua Ntxheb niam Nplias no. Niam tus Maiv Ntxhais ces yog niam Vam Tsav Hawj na, nyob rau Ntsaus Ntsiam. Ces tus Mab ces yog tus yau niam Vam Tsav Maiv Ntxhais ntawd. Ces tus ho yau Mab ces ho yog tus hu ua Ntxheb, hu ua Ntsuv Lim, yog niam Nplias nyob rau Ntsaus Ntsiam thiab. Ces tus yau niam Nplias ces yog hu ua Pov, yog tus tub ntxawg hu ua Tub Pov. Nim no nws kuj muaj nyab, muaj plaub tug me nyuam lawm thiab, muaj peb tug tub ib tug ntxhais. Ces tus yau Pov ces hu ua Ntxhiav no, hu ua Ntxhiav no yog tus ntxhais nkauj ntxawm, yog niam Ntxhuav Keeb, niam Ntxhuav Txooj Keeb Xyooj, niam Ntxhuav Txooj Keeb Lis, niam Ntxhuav Txooj Keeb Lis nyob rau lub tsev no yog niam Ntxhuav Txooj Keeb lub ntag. Ces kuv thiaj li yog niam kuv tuaj nyob zov me nyuam thiab tuaj nyob hauv no. Thaum thaij kuv no yog kuv tus ntxhais Ntsuv Lis es Ntxheb niam Nplias yog tus thaij kuv ntag. Es tso rau saum huab saum cua rau sawv daws, es kuv hais rau nej cov me nyuam no mog. Tam sim no kuv tseem yog neb niam, kuv tseem ua neb niam nyob na mog. Nej nyob nej cov tub cov ntxhais, nej coj kom siab loj siab dav mog, txhob coj siab nqaim siab ti na. Luag hais tias qhib rooj lug no yeej tsis pluag, kaw rooj npe no yeej tsis muaj na mog. Txhob xyaum qias dub, txhob xyaum siab me. Yuav tsum hlub viv hlub ncaus, hlub kwv hlub tij, hlub nkauj hlub muam mog. Ok, ces kuv hais rau nej cov me nyuam na, ntawm no mas yog kuv hais tseg rau nej cov me nyuam xwb os. Ua neeg cov tub los txhob cem cov nyab, yus twb nyiam yus thiaj yuav lawv los, yuav tau hais lus zoo coj kom zoo. Ho nej cov ntxhais los txhob cem cov txiv cov vauv li ntawd thiab. Hais kom zoo zoo xwb, yus hais lo lus zoo ces thiaj zoo. Koj hais phem ces luag npau taws ces luag hais phem rau yus thiab. Lawv cem yus phem, ces yus xav cem lawv kom phem thiab. Lus phem yeej muaj kawg mas yuav cem li cas yeej txawj cem kawg. Tab sis yuav xyaum hais lus kom zoo es lub neej thiaj zoo. Luag hais tias txiv qab zib niam tawg paj rhib, txiv qab ntsev niam tawg paj rhe. Koj tus txiv zoo zoo, koj tus txiv hais lus zoo zoo, ua zoo zoo, coj zoo zoo, ces koj muaj koob nto moo nawb mog. Koj tus txiv cem koj li tus tsiaj, saib koj li tus tsiaj, ces zoo li koj tsis yog neeg li, koj yeej tsis muaj nuj nqis li na. Yus saib yus tus txiv rau nqi, yus tus txiv saib yus rau nqi. Es no yus tus txiv muaj koob muaj npe ces yus muaj koob muaj npe, es thiaj li zoo. Yus tus txiv yog nom ces yus yog poj nom na. Yus tus txiv yog ib tug tub sab ces lawv hais tias niag pog tub sab, yog tub sab ntawd niag poj niam. Yus tus txiv quav yeeb ces lawv tias ntawd niag pog quav yeeb lawm, nws yog quav yeeb tod niag poj niam lawm. Ob niag niam txiv quav yeeb, luag yeej hais lub npe tsis zoo nawb mog. Es kuv hais rau nej cov me nyuam, ua kom zoo. Yus txawm tsis muaj tsis tau nom tau tswv los yus yeej nyob xws teb xws chaw, nyias khwv nyias noj nyias, ib tug tsis nqa tas nqai diav mus thov ib tug noj. Es nej cov nus muag nej tau sib hlub, muam yuav tau ua zoo hais rau tej nus tej nyab, Tej nyab tej num yog yus txoj kev khiav, yus txoj kev tso pa. Hnub twg yus tus txiv ua tsis zoo cav rau yus los muaj yus tej nyab tej num yuav npog yus, yuav pab yus, es yus yuav muaj chaw mus so. Ces kuv li kuv muaj ob tug nus xwb, peb nyeem sib sib hlub. Kuv tus txiv cem kuv npaum li cas, ntxub kuv npaum li cas, kiav lim kuv npaum cas los kuv yeej tsis tau xav ib los mus qhia rau kuv tej nyab tej num. Lawv ua npaum li cas rau kuv los tsuas yog cua nplawm puag tom tej hnav luag tej lus paj lus moo cua mus pog kuv tej nyab tej num pob ntseg xwb. Kuv yeej tsis tau xav rau li. Es pom chaw li ntawd xwb es thiaj sib hlub. Lawv hnov tias yus ob niam txiv tsis sib hlub ces lawv tu tu siab, ces lawv tsis muaj kev cia siab rau yus nawb mog. Es kuv hais rau nej cov me nus muag, tej tub tej nyab los nej yuav tau sib hlub, nej cov ntxhais cov vauv los nej tau sib hlub. Nej cov ntxhais nej saib cov vauv kom rau nqi. Yus tus txiv yus yeej saib npaum nkaus li yus lub qhov muag, tsam khaub tshum, tsam ib ntsis muaj pas tshum es tsis pom kev. Yog tsis muaj yus tus txiv lawm, ces luag yeej teb chaws saib tsis tau yus. Muaj yus tus txiv zoo phem rau ntawd los luag hais tias tus txiv los thaiv kev phem kev tsis zoo, thaiv qau qus. Lo lus hais tias thaiv qau qus no mas tsis pub kom leej twg ua phem rau yus na. Es yog lub taub hau txiv lawm zoo phem los luag saib taus yus, es muaj cuab muaj yig rau ntawd. Thaum npau taws lawm yuav sib cav sib ceg li cas los sib cav sib ceg, tsis txhob cem rau qhov ploj qhov tuag, txhob cem rau qhov hleb qhov ntxa, es yuav txhob cem twb neej twb tsav hais tias koj cov niag neej tsa phem li no koj thiaj phem, koj niam phem li no koj thiaj phem lawm. Txhob cem mus rau leej niam na. Yus sib cav sib ceg yus cem yus tus kheej, yus hais yus tus kheej xwb. Yus ob niam txiv yus sib cav yus xwb. Txhob cem hais tias yog tim niam tais phem phem thiaj li phem os, nej niam pog phem phem thiaj li phem. Txhob hais li ntawd thiaj tsis khib neeg na mog. Es kuv cov lus kuv hais no rau nej cov me nyuam sawv daws, tej me tub xab leej ntxhais xeeb ntxwv, nim no kuv cov me nyuam ces cov me xeeb ntxwv twb coob kawg lawm, cov xeeb ntxwv twb muaj tub xeeb ntxwv ntxhais xeeb ntxwv tom ntej lawm thiab. Kuv muaj tsib tug tub, tsib tug nyab, plaub tug ntxhais, plaub tug vauv. Ces no kuv cov me nyuam ces yeej coob kawg lawm. Tsuas yog kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ces nyuam qhuav muaj ob tug me ntxhais xwb. Kuv tus ntxhais Tsuv Lim Ntxheb ces nyuam qhuav muaj ib tug me tub xwb. Los yus txoj hmoo zoo li cas ces yus yuav li ntawd. Es no yus muaj coob muaj ntau los muaj kev txhawj deb xwb. Me nyuam coob ces haj yam muaj txoj kev txhawj hlob hlob xwb. Tsawg ces yus txhawj ib txoj kev tsawg tsawg, yus tsis muaj kev khaum tsis muaj kev npam, es yus muaj li cas yus yuav li ntawd. Nyiaj txiag muab siab hlo khwv txhob tub nkeeg. Ntuj kaj ces nrog ntuj kaj, lub ntuj tsaus nrog ntuj tsaus, hmo ntuj pw nruab hnub ces yus thiaj sawv tau. Tej me tub nyab ntxhais vauv txhua leej txhua tus tsis hais leej twg, es kom xyaum nrog luag ua neeg zoo, xyaum nquag, mus pab kwv pab tij, pab neej pab tsav. Luag tej luag tuag yus mus nrog luag tuag, luag mob yus mus nrog luag mob, luag ciaj yus mus nrog luag ciaj, luag tsaj yus nrog luag tsaj, luag tau noj yus thiaj tau saj. Lawv tsaj yus tsis tsaj ces lawv tau noj yus tsis tau saj mog. Es txoj kev nquag, yus lub dag lub zog yeej tsis tas ib zaug li. Yus txoj kev nquag ces yus xav tias kuv yuav sawv ntxov npaum cas los tau, kuv ho yuav pw lig li cas los yeej tau. Thaum tsis muaj hauj lwm lawm ces yus yeej pw lig los pw, yuav pw ib hnub los yeej tau. Yus ho muaj hauj lwm ces yuav cuab kom ntxov, me mov me zaub yuav ua kom tau, muaj ib tug qhuas tuaj yuav npaj kom tau mov noj, tej txheeb ze tuaj yuav npaj kom tau pob su, yus tej phauj yawg laus, yus tej yawm yij yawm dab, tej nkauj tej muam, tej niam dab laug txiv dab laug, niam tais yawm txiv tuaj, yus yuav tsum paub tab, yuav tau npaj li cas los yuav npaj kom tau ib tug me qaib ib pob me mov su rau luag. Txawm tsis muaj ib qho nyiaj los yus ntim tau pob mov su xwb, ces luag yeej zoo siab tsis txawj tag lawm mog. Nej cov me nyuam, kuv hais tej lus no tseg rau nej, lwm hnub tsis muaj kuv lawm los nej thiaj li muab los qhib mloog hais tias kuv niam cov lus yog ib co lus qhuab qhia peb, qhia peb kom peb ua neeg zoo. Hnub twg yog tsis muaj kuv lawm ces nej tsis tas kom leej twg tuaj hais rau nej os mog. Nej niam hais thaum nej niam tseem nyob, es thiaj yog nej niam hais rau nej. Hnub twg tsis muaj nej niam lawm ces luag tej txiv xaiv tuaj hais ces luag tias nej niam hais li no kom hais los rau nej. Tab sis yog lawv hais lawm xwb os mog. Yog nej niam hais li tam sim no, nej muab kaw tseg, Nyob nyob lwm hnub nej niam dhau mus ua lub neej tom ntej lawm los nej thiaj li tseem hnov nej niam lub suab ncauj lo lus thiaj tseem yog nej niam hais tiag tiag li, es nej thiaj mam khaws tseg. Thaum nej niam tseem nyob mas tej zaum nej niam cov nyuj tej me suab ncauj suab lus yuav tsis muaj nuj nqis rau nej na. Tab sis hnub twg tsis muaj nej niam lawm ces nej yuav khaws ib los zuj zus tseg na mog. Es kuv hais no rau nej xwb na cov me nyuam, noj qab nyob zoo nej sawv daws na mog. Hnub no kuv hais rau kuv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas, kom nej khwv nce toj kom tau noj mog, khwv nqis hav kom tau hnav. Nce toj kom zog loj, nqis hav kom zog nchav, nce toj tsis pub xiam roj, nqis hav tsis pub xiam ntshav nawb. Nce toj kom nej lub zog luaj nkaus li lub zeb xoj, nqis hav tsis pub ntshav chaub, lub zog luaj nkaus zeb xaub. Nej hais lus kom luag tej nom tej tswv yuav nej tej suab ncauj suab lus. Nej mus zaum luag rooj nqaij, haus luag rooj caws, nyob luag rooj ntaub, zaum luag rooj ntawv mog. Es nej ua dab tsi kom noj tsis txhawj hnav tsis txob, ua yam twg los yus yeej yog niam yog txiv. Es ua dab tsi ua zoo ua, tej me tub me nyuam txhob ntaus tej niag mus khauj tsiav no nrawj rau. Yus ib tug neeg ntaus neeg ntaus me nyuam, ntaus poj niam ntaus txiv ces yog ib tug neeg ruam xwb na, tsis txawj xav thiaj li ntaus neeg na. Yus tej me nyuam thaum npau taws lawm ntaus los yus ntaus xuas pas nplawm ob peb teg xwb, yus qhia rau hais tias koj ua li no kuv thiaj ntaus koj no na. Es yus tej tsis muaj kev txhaum. Kuv yeej ntaus ntaus nej zaum puav tab sis kuv npau npau taws tias ua cas ib leeg xwb pais qhov no qhov no los pom dab tsi lawm thiaj muab ntaus. Tab sis yog hlub tshaj plaws ntawm nej leej niam ces yog hlub tshaj tag nrho. Nej cov muaj me nyuam lawm ces nej twb paub hais tias nej niam hlub nej npaum li cas lawm na mog. Cov tsis tau muaj me nyuam ces tsis paub hais tias xyov kuv niam hlub li cas. Tab sis nej muaj ib leeg ib ob tug me nyuam lawm ces nej paub hais tias kuv niam hlub peb npaum li cas. Hmo ntuj mas nim xuas taub hau ntsis seb taub hau tsis kub mas thiaj zoo siab tsaug zog. Yog ib tug me taub hau kub lawm ces twb tsis tsaug zog li, yuav nrhiav tshuaj rau haus. Nej tej me tub me nyuam, cov nej yug xwb los kuv yeej tu kuv yeej plhws ntshis tib yam li kuv yug thiab. Es kom nej ua dab tsi ua zoo saib ua zoo xyuas tej me tub me nyuam ua zoo hais na mog. Nej cem cem ces nej tus me nyuam ntshai ntshai nej ces nej tus me nyuam tsis xav los tsev os. Nej tus me nyuam twb mus ua loj leeb mus ua si lawm xwb los nej hais zoo zoo nej tus me nyuam thiaj los tsev. Nej tsis cem kom kav tsij khiav mus ces lawv haj yam khiav mus deb xwb na mog. Es no kuv tham li no rau nej, es kom tag nrho nej cov me tub me ntxhais, tub nyab ntxhais vauv, tub xab leej ntxhais xeeb ntxwv, kom muaj koob muaj hmoo, kom noj qab nyob zoo nawb mog. Es ua yam twg los kom raws lub siab xav, khwv li cas los kom tau, ua li cas los kom muaj. Tsis txhob ntshaw luag tej os mog. Yus muaj yus ob txhais tes, yus muaj yus lub laj lim tswv yim ces muaj yus lub qhov muag, muaj yus txoj sia ces nyiaj yeej muaj xwb nawb. Tsis muaj yus ces thiaj tsis muaj nyiaj lawm kuv cov me nyuam. Es kuv hais li rau nej xwb nawb mog, nyob zoo nej txhua tus.